Öncelikle merhaba arkadaşlar. Maalesef biraz üzgünüm. Bugün ben bu videoyu çekip atacaktım. Ama Sorare bizden hızlı davrandı. Az önce MLS Doğu'yu açıkladım. Yani iki gün geç atmalarını, yani bir iki gün sonra atmalarını bekliyordum açıkçası ama maalesef az önce paylaştıkları için sizin adınıza kötü olacak. Ben zaten kadroyu kurmuştum. Sizin de daha ucuza kurmanızı temenni ederek bugün videoyu atmayı planlıyordum. Benim de biraz uçukluğum var açıkçası. Belki bir gün önce de paylaşabilirdim. Çünkü bir gün önce de tamamlamıştım yanlış hatırlamıyorsam alacağım kartları. Sağlık olsun, olabildiğince kademe kademe kadrolar kurdum. İyi. Ortalama üstü, ortalama ve ortalamanın bir tık altı diyebileceğimiz 4 tane kadro kurdum. Şu kadroyu zaten söyleyecek pek bir şey yok. Paydel Pinu'ya Union defans hattını tercih ettim. Blake ve Westfield'la. Westfield gruptan bir arkadaşımın tavsiyesi. Kyle Wagner minvalinde puanlar alacağını iddia etti. Açıkçası çok fazla izlemedim ama puan başlangıcı hiç fena değil. O yüzden böyle bir defans hattı tercih ettim. Diğer kartlara zaten söyleyecek hiçbir şey yok. Muhtar geçen senenin en iyi kartlarından bir tanesi MLS tarafı için. Bu sezonu biraz kötü başladı. 25 dolar civarından kendisini satın aldım ama şu an 30 plus e, civarlarında yanlış hatırlamıyorsam. Messi zaten çok fazla söyleyecek bir şey yok. Bunga için de benzeri söylenebilir. Bunga'da Muhtar'da olduğu gibi biraz formsuz başladı. Ama her ikisinin de MLS'in devamında çok iyi puanlar alacağına eminim diyebilirim. Şu kadronun ortalama fiyatı 130 dolar civarında ve gibi düşünüyorum. Şöyle bir daha bakayım. Aynen. 130 plus diyebiliriz. Yani bu minvalde bir kadro kurmanıza tabii ki gerek yok eğer 50 doları kovalıyorsanız ama MLS'in devamında da kullanırım bu kartları ve iyi kartlar, böyle bir yatırım yapmak istiyorum MLS'e diyorsanız olabilir. Bu tarafta bir ortalama kadro kurdum. Dedemler ya. Dedemlerin defans hattını seçtim. New York City'de Thiago ile Matt Freeze'i tandemledim. Ya kaleciden aslında çok mantıklı değil eski sezonu tercih etmek ama Matt Freeze'in fiyatı çok yüksekti ve bu defans hattını da kullanmak istiyordum. O yüzden yanına Diego Rossi, o da bu sezona hiç formda başlamadı ama bence o da MLS'in çok iyi kartlarından bir tanesi. Yavaş yavaş skorlar yapacağını düşünüyorum. Christian Roldan çıkardım beni yoldan. O da en sevdiğim orta saha kartlarından biridir MLS tarafında. Ortalama 50-60'ları vardır. Skorla çok daha yüksek puanlar yapar. Hatta geçen sezon genelde 60 plus üzeri yapıyordu her maç skorsuz ve skor yaptı. Çok iyi puanlara ulaşıyordu. Bu kadronun da ortalama şöyle bir baktığımda 45-50 dolar diyebilirim. Bence o minvalde o fiyat skalasında kurulabilecek en iyi kadrolardan birisi diyebiliriz. Bu tarafa gelince yine Paydelpia defans hattını tercih ettim. Neden? Çünkü fiyat performans açısından bence çok mantıklı Paydelpia defans hattı ve geçen sezon çok iyi puanlarda çıkarmışlardı. Tabii Kai Wagner'in orada puanları da Paydelpia tarafına gitmemizi sağlıyordu ama bu sezonda Blake'in iyi puanlar alabileceğini düşünüyorum ki kaleciler tarafına baktığımda bana çok mantıklı geldi fiyat performans açısından. O yüzden tekrar burada bir Philadelphia Union defans hattı denedim. Espinoza sezonu çok iyi başladı gerçekten. O yüzden onun eski sezonu tercih ettim. Burada bir Timo Werner denemesi yaptım ve yanına da e, Kulüp Leon'dan transferi sanırım Cincinnati'nin. Bu da gruptan bir öneriydi. Kontrol ettim ve bence denilecek kartlardan bir tanesi bu sezon minvalinde MLS'te. Normalde defans kartıymış eski sezonu. Bu sezon forvet basılmış. Forveti 50 plus alıyor. Bir skor alırsa gerçekten iyi puanlara ulaşabilir ki Meksika tarafında iyi puanlar yapan bir kartın MLS'te de çok iyi puanlar yapabileceğini düşünüyorum. Kaldı ki buradaki Herrera'nın o tarafa gittiğinde çok başarısız olduğunu ve MLS'te genelde iyi puanlar aldığını düşünürsek Ramirez'in de MLS'e ısındığında iyi puanlar yapabilmesi içten bile değil. Ramirez hakkında niye bu kadar info verdim bilmiyorum. Şöyle bu kadroya bakarsak 30 dolar plus diyebilirim şu an için. Tabii fiyatlar iner, artar, düşer. Buna bir şey yapamam ama şu an
için veya aldığım seviyeler için 30 plus diyebiliriz. Bence denenebilecek kadrolardan bir tanesi yine. Buraya geldiğimizde bu kadronun bir tık altını kurmaya çalıştım. Pulse Camp denemem var. Yine fiyat performans kalecilerden bir tanesi. Kaleci tarafında farklı tercihlerde bulunabilirsiniz bu arada. Yani bu Pulse Camp'ı almak zorunda değilsiniz. Fiyat performans olarak daha farklı kalecilere de gidebilirsiniz. Peltolu'ya gelirsek neden eski sezon olarak onu tercih ettim? Defans kartı gerçekten çok iyi puanlar yapıyor. Bu sezona muazzam başladı. Şöyle bir göstereyim size. Yeni sezon kartı orta saha olduğu için bir tık daha düşük puan alıyordu diye hatırlıyorum. Tekrar bir kontrol edelim. Milli maçları çok fazla göz önünde bulundurmayın. Gördüğünüz gibi defans kartı puanlarına baktığımızda orta sahaya göre çok daha iyi. Yani çok daha iyi değil ama bir tık daha iyi. Zaten çok iyi puan aldığı için öyle bir fark da olamaz yani. O yüzden defans kartını eski sezon olarak tercih ettim. Bunu da tercih etmeyebilirsiniz. Tabii bu kadroyu son kadro olduğu için şu an bu şekilde kurdum ama bu kadro çok fazla çeşitlendirilebilir. Çünkü çok fazla yeni sezon kart aldım. Eski sezonda elimde bulunan kartlar var. O yüzden bu kadroyu aslında tam olarak böyle net olarak oluşturacağımı söyleyemem ama şu an için bu kartlardan oluşan bir kadro var. Elimde olan diğer kartları da göstereyim. Belki değişiklikler yapabilirim. Justin Chi var mesela. Sezona muazzam başladı kendisi ama bir sakatlık durum var. Kısa sürede dönmeyebilir diye kullanmadım. Jack Elliott yine çok iyi puanlara sahip MLS tarafında ve fiyatı ucuz ama onun da bir sanırım hafif sakatlığı var. Onun kısa sürede dönmesi bekleniyor. Bu Elliott denemesinde de bulabilirsiniz. Yoshida maalesef bir yok pardon, sakatlık değil. Yoshida'nın da bir rekabet durumu var takım içinde. Şu an ikinci stoper konumunda ama 3'e de düşebilir. O yüzden biraz riskli bir tercih. Camacho'da da yine Yoshida'da olduğu gibi bir durum var. Matt Miazga sakatlıktan yeni döndü. O da MLS'te 50-60 plus yapan defans kartlarından birisi ve 2 ya da 2,5 dolar civarında aldım diye hatırlıyorum ama şu an full fiyatını bilmiyorum. Andre Gomez 1 dolar falandı. Yani bir tanesini 1 dolara aldım bugün yanlış hatırlamıyorsam. Saçma bir fiyat yani. MLS'e yeni transferlerden bir tanesi ve bence iyi puanlar alabilecek bir kart. Bakalım. Bu da gruptan bir tavsiyeydi. Nektarios Triantis. Açıkçası çok bildiğim bir oyuncu değil ama 1,5 dolar civarında diye kartlarından topladım 3 tane. Belki önümüzdeki günlerde iyi puanlar yaparsa satarım diye ama buradaki tabii doğu tarafında kullanma ihtimalimiz var. Yani dediğim gibi açıkçası bir de şöyle profilime gideyim. Aynen. Bir de watchlist oluşturduğum MLS tarafında şu an 29 oyuncu var. Hızlı bir video çekmek istediğim için açıkçası çok fazla inceleyemedim. Tabii buraya eklemelerde de yapacağım. Siz videoyu izlediğinizde muhtemelen çok daha fazla kart görmüş olacaksınız. Buradan bütçeniz dahilinde daha önce de gösterdim. Buradan pardon, filtreler kısmından mevkileri kontrol edebilirsiniz. Onun akabininde buradan eski sezon, yeni sezon olarak da düzeltme yapabilirsiniz. Tabii limited açık kalırsa iyi olur. Sağ taraftaki görünümü düzenle kısmından onu yapabilirsiniz. Buradan en düşük fiyatı seçerek en düşük fiyatlardan başlayarak kartları görebilirsiniz. Yani tekrar geri gelelim az önceki kısma. Yani çok fazla söyleyecek bir şey yok açıkçası. E, Doğu linkini videonun altına bırakacağım. MLS tarafı açıkçası hem Japonya Ligi'ne hem de Kore Ligi'ne kıyasla çok daha iyi puan yapılabilecek bir lig ve genelde belki de 10-15 dolarlık kadrolarla bile eski sezon kaleci kullanarak o puanlara ulaşabileceğinizi düşünüyorum. Yani bence MLS diğerlerine göre daha denenir bir lig. O yüzden e, diğer doğulara göre daha tavsiye edebilirim açıkçası. Dediğim gibi watchlist tarafından bütçenize göre daha farklı kadro denemeleri de yapabilirsiniz. Ben bu minvalde ilerleyeceğim yüksek ihtimalle. Zaten gaming içerisinde tekrar kadroları paylaşırım diye düşünüyorum video şeklinde. Gaming öncesinde. Bakalım. Yani dediğim gibi
Duo linki aşağıda olacak. Eğer bu kadronun aynısını kurarsanız daha sağlıklı olur tabii ki. Ama ve lakin farklı kadro denemeleri de yapabilirsiniz. Daha önce bir dakika önce söylediğim gibi yaklaşık 5 kere MLS gerçekten daha denilebilir bir lig. Neden olmasın diyelim. Umarım bu sefer sizi üzmem. Elimden geleni yaptım gerçekten. Her doğu etkinliğinde neredeyse 200-300 dolar harcıyorum. Ki bu hiç mantıklı değil. Çünkü baktığımızda kazandığım para hiç yok. Hatta zararım yaklaşık 50-100 dolar falan oldu. Hem Japonya tarafında. Gerçi o kadar olduğunu bilmiyorum ama olmuştur muhtemelen. Her ikisinde de en az 50 dolar zarar etmişimdir. Ki daha yüksek olduğunu tahmin ediyorum. O yüzden açıkçası benim için mantıklı bir iş değil bu Doğu etkinliği. Ama sırf sizlerle birlikte bir şeyler yapmak istediğim, bu serüvenle birlikte keyif almak istediğim için yaptığım bir durum. Umarım bu sefer tam tersi olur ki MLS'ten umutluyum. Birçoğumuz hep birlikte Doğu'yu tamamlarız diye düşünüyorum. Tabii videonun başında söylemem gereken şey sonunda söylemem de biraz garip olacak ama sizler 380 puanı geçerseniz 50 dolar kazanacaksınız. Ben 10 dolar kazanacağım. Her ikimizin de 380 puanı geçmesi gerekiyor tabii ki. Sonra daha önce çok fazla sistem ettik bu konu hakkında ama maalesef bizim 10 doları arttırmıyorlar. Yapacak bir şey yok. Canları sağ olsun. Efendim, videoyu beğenir ve abone olursanız beni mutlu etmiş olursunuz. Bunun akabinde hala soru araya kaydolmasanız şurada ya da şuralardan bir linke tıklayarak kaydolabilirsiniz. Ben soru araya partneri olduğum için normalde 100 dolar alıyorsanız şu an 150 dolar alıyorsunuz diye tahmin ediyorum. Bu oranlar sürekli değiştiği için tam olarak bir şey söyleyemem ama normal bir kullanıcıdan normal bir kullanıcının referans olmasından kıyasla benden daha fazla alacağınızı belirtebilirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın. Bay bay diyorum. Bay bay.